Шәаанбзиала шәнеилааит зегьы, хәыҷгьы дугьы, жәла-жәлала, шьҭрала, аԥсуаа зегьы ҳахьыҟазаалак, идунеи иалаԥсоу, Аԥсны инхоз зегьы-зегьы иҳаҩсыз ашықәс ауадаҩрақәа рацәаны иаанагеит. Ачымазара ҿкы, иара убас иҳамаз ауадаҩрақәа ирыцлаз рацәоуп, аха ус иагаҟазаргьы, узеигәырӷьаша рацәоуп. Ҳҳақьымцәа аума рылшеит, егьи урҭ ирыцхраауаз, ажәакала, аԥсҭазаараҿы ҳара иҳавымсит арыцҳара ду иҟалаз, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс ҿыц иааирала убарҭ ауадаҩрақәа зегьы ҳаиааиратә Анцәа иҳалаиршааит. Ҩнаҭа цыԥхьаӡа аныҳәара шәыгымзааит, ҳазшаз илԥха шәыгымзааит, агәалаҟазаара бзиа шәымаз, амшьҭ бзиа шәымаз, Абазатәи ателехәаԥшра аҵыхәтәантәи аамҭазы сара аԥсышәала ирацәаны адырраҭарақәа ҟашәҵо шәалагеит, иҭабуп даараӡа, шәыжәлар шәрыгымзааит, шәуаажәлар шәрыгымзааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, амшьҭ бзиа шәыцзааит, ҽаанбзиала зегьы. Ҽаанбзиала шәнеилааит зегьы. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы, хәыҷгьы дугьы, агәабзиара шәыманы, зықьнашықәса шәгәырӷьо, абзанхара, абзанҵыра шәзеиӷьасшьоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы. Ирыдысныҳәалоит убас Абаза ателехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы агәабзиара рыманы, аманшәала рыманы, зықьнашықәса ашықәс ҿыц иазку игәырӷьахо адырраҭарақәа ҟарҵалартә еиԥш. Убас ҳаҩызцәа зегьы, гәык-ԥсыкала аԥсҭазаараҿы аилибакаара ҟало, гәык-ԥсыкала ауи-ауи аӡгылара рыманы, аԥсҭазаара бзиа илашо ҳаԥсадгьыл аҿы есымша иҟалалааит есшықәс ҿыц.